Luku hamkraini bagwi kami thwgwi kami habano khobwi juda juda hapangni habanokrok swnamjago eba phiyokjago. Phiyaba kamio swnamjak hapangni habanokrok, hapangni habanokrok bwswk jora twi tong kosongo tongnai lukurokno sep sap riwi man, abo baithango thangkhe se srai srai mangpli nukjago. Obo haino mangpli kasui phika 44 Raimabili constituency bai khobjak Dana Bati Ponchayat hati mathao. Amchaini tong kosong tongnai lukurokni khuktwi saimankha, amchaio tongma ICDS habanok tei ponchayat habanok waisa phano phiyokjayakho, haini bai tong kosong tongnai lukurok belai birmano klaijak. Obo hai koktwma manwi thangwi soika amchaini MLA borom gwnangjwk Nonita Debbarma Riyang. Nini mung sagadi? Ani mung khe Purno Mohan Tripura. Omo bo ponchayat bo khe? Dologoti ponchayat. Obostha mane bahai oro tabuk? Obostha mane omo to hai se chini wng tongo tabuk, obostha khe chini omo to joto norok bo naiwi nukno. Omo khe tam building? Omo khe ICDS. Hwnkhe omo wngkha de ponchayat office. Omo wngkha de committee hall. Hwnkhe omo to joto nok sisi tongo, ba mwsok hai thugo. Hwnkhe oro joto bolong mang. Tamo hwnkhe secretary rok bo to je masa waisa phano attend wng phaiya o office o. Chwng judio by chance jekunu karone ponchayat o jodi samung nangkha ba elakani borok, chwng gari bhara up down 140 tiya rwgwi chwng Gondasora go ponchayat office o ma thango. Oro Gondasora no borok office khai tongo. Erogo chini Dolopoti, erogo ponchayat office bo oro joma tongo, orogo phaiya, borok orogo cover wngya hinwi phaiya. Oroni ponchayat secretary bumung tamo? Eroni ponchayat secretary ni je bumung wngkha de Dipankar Debbarma. Dipankar Debbarma.